Hepinize merhaba arkadaşlar, ne olabilir kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kısa bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomuzun amacı arkadaşlar, siz video çektiniz, hem oyunda kaydettiğiniz mikrofonunuzdan kaydettiğiniz ses geliyor, hem de sizin webcam'den, kameranızdan, telefonunuzdan kaydettiğiniz birleştirirken o ses geliyor arkadaşlar. İki ses birbirine karşı yankı yapıyormuş gibi oluyor. Bugün size bu sorunun Campeasio 9 bunda giderilmesini göstereceğim. Şöyle herhangi birini attım arkadaşlar bunu. Şu webcam'i de düzelttiğini bilmeyenler olabilir. Şundan webcam'i düz çevirebilirsiniz. Yeni arkadaşlar olabilir bunu bilmeyen. Biraz yamuk çıkmışım orada da. Neyse, bu videoya başlarken şöyle olsun. Evet, dinleyelim arkadaşlar önce sesimi. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ne olabilir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte CS'de Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim burada sesim var. Videoda eğer oyundan da çekseydim ikisi de olacaktı. Yankı yapacaktı. Şu an hazırda video olmadığı için böyle yapmak zorundayım. İki videonun sesi yankı yapıyor. Sizdeki sorun bu. Tek yapmaz gereken, bakın şurada mouse gördünüz. Bunun üstüne geliyorum, sağ tık. Sağ tık, farenin sağ tıkına bastım. Edit audio, AUDO, yani edit ses gibi bir şey. Tıkladım arkadaşlar. Yeşil şeyi gördünüz değil mi arkadaşlar? Campeasio 8'de kolay da, bunu bilmeyenler var, 9 için yapıyorum bunu. Bir dakika, şu şöyle yeşilden tutun arkadaşlar, en aşağı kadar indirin. Tamamdır. Şimdi dinleyelim. Ses yok. Şimdi ses geldi. Gördüğünüz gibi sadece görüntüm var. Facecam'daki ses yok. Oyundaki ses olacak tabii ki de. Onu kısmadım sadece. Eğer sizin ve telefonunuzdan, yani kameranızdan çektiğiniz görüntü ses daha kaliteli ise bunu kısmayın. Oyundaki sesi kısın. Diyelim mikrofonunuz hışırtılı sesleri, onun sesini kısın. Webcam'deki ses kalsın. Böylece daha kaliteli videolar çekebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğenin arkadaşlar, like atın. Kanalıma abone olun. Önemlilerden biri de yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.